Oro Khlaimani main uddesho hongke mo angka Behala bazar o kam singamo Dev Kumar Community Hall o hall chini monitoring village development committee ni tui nai boni sai tongmung bai ano malaina bagai ringkha jora kolongma sugno ringkha haipanang jora rimaya angus kango thanai saptawo chini MSA bai important meeting tongmani bagai ang mathangka thangaya koyar kifilman pore borona ang phainai hine aro tongthai no boron date dihoka tini no date no borok sanka haipanang tini khaina musungman tongmaya sanden salangkai chung program khaya beserbak nayo angka haipano borok tini date fix khlaikika ani samani bisingti nai jeng tini oro pandano ma chengkha jeng tini 11 bar 11 da sini Tiprasa Thansa ni Yapri o Pandano jeng chengkha o chengmani bisingti nai kami am sayo jeng jal tongma rongno jeng borong yaktwi bebak collect khlaika samni problem tong sabotamoni समस्या ngai tong o bebak jeng khanaka ang kok sanan sekang borok bai free discussion kok salaika bas kango sung bahai kai chin Tiprasa Thansa ni Yapri no tebo naithokai tlangman obono tibo jeng kok salaika jeng kwbangma jora kolongma teinai chini Tiprasa rok bot kaisa ni malik singei tongo manthai ni malik ngi mania election phaikai bot marelayo MDC EM MLA no MLA ni chongoi roholayo aboni yagulo keba kami hamkrai jeng nugya jeng mania aboni bagai jeng tini o salo o jagao jeng phainai chini Tiprasa lukorok bai ok salen bagi phayota sate ke singmo Tiprasa rok to ago jati hini jisi bagi apan kaisa phaikai kala Tiprasa Thansa ni Yapri manena jeng Thansa jeng kok kaisa jeng buma kaisa ni busa jeng bus kango tebo pohom dodom khlainai jeng naithotok khlainai chini wansok mano jeng Thansa tongkhai bebak no khlaimano maya mungsa krei jeng Thansa krei ni bagi se taukmanya Thansa krei ni bagi se chini Tiprasa leader no jeng thokiwo buini dofani leader jeng phai thoki phaya aboni bagi tini ni bus kango press media ni bisingti nai obonang kok kosana musung je haidi chini Tiprasa leader thong nini divisional wise leader thong village leader thong te kamiam chaini joto phaina chini Tiprasa Thansa ni Yapro phaidi jengbai phai malaidi jeng bahai ke chini Tiprasa Thansa ni Yapri bisingti nai chini man thaina jeng mani mannai bahai ke sannai jeng abo salainai obonota ekot ni bisingti tabuk cholin tongo abo non stop no choli tongo te development project angus kambo waisa saka abo submit khlaidi hine jeng submit khlaika o submit khlaimani bisingti nai tabo abo planning o thanai planning thamani pore abo ayang saka oro hore nai boro abono approve phaimani yagolo hongke chini je project je submit phaimani o wasti nai jeng Tiprasa hamkraini bagai samung tangnani bagai jeng Yapri sei mannai ta